Жыл сайын Қазақстан темір жол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының жол департаменті мыңдаған шақырым күрделі жұмыстар жол бойында жоспарлайды. Биылғы жылы шу жол дистанциясына 7 шақырым жоспарлаған, оның 7 шақырымның 5 шақырымын жол орнында бітіріп жатырмыз. Біздің дистанцияда 360 шақырым жолда қараймыз. 320 монтер пути по штату, соның 240-ы именно монтер пути. Қазіргі таңда біраз жұмыстарды жеңілдетіп жатыр. Мындай Австриядан келген техникалар, шпалау сұратын техникалар, мына СМ-ді өзі капремонт жасайтын техникалар, выправка істейтін дома ДГС ПБР Австриядан французский техникаларды пайдаланады. Жетпіс тоғызыншы жылдан 42 жыл стажым. Бірақ енді 2000 жылдан зейнетке шыққанша 16 жыл осы жерде өзім бастық болдым. Бір сағатта 120 метр жол салады, бір сағатта. Сонда енді ол тезірек салады да, и тиянақты сразу орнына келеді де, бәрі пут болып атпесе ана жақтан решетка зашивать етіледі де, қайтадан әкеліп саласың, оны аласың. Сондай жұмыстар. Енді бір километрді есептесек, где-то 3-4 сағаттың ішінде.